nga aldaw, nagasat nga oras ti tunggal maysa kada kayo amin nga kakabsat. Anda tayo manen iti daytoy nga programa ti iti radyo awis ti pannakaisalakan. Kaya maminsan manen nga kumablawak kada kayo, ikablaw ko ti napateg unay anagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Nga iti daytoy nga aldaw, isu ti maidayaw, babaen kadagiti sasauna. Okay. Iti mensahe tayo itatamanen, kakawsa tuloy mo't laeng. Kahit kung nga ituloy kasi duwalaeng nga puntos dayay naadal tayo Itatta, iti maikatlo. Kitaan tayo na maikatlo. So dito yung mensahe tayo, no malagip yupay, how to have real faith. Kasanot ti nga maadaan tayo kakawsat iti dayjay na anay apamati. Uno dayjay adaan iti aramid. Ta ni Santiago kahit na nga ilawlawag kanya tayo. Babaan iti daytoy nga libro ti Santiago no kas ano ti pamati nga adda aramid na. Uno kas anong nga ipakita nga adda pamatim kini Apo Dios. Yan, napintas nga makita tayo dito. Naadal tayo. Number 1, real faith is not just something you say. Saan laang nga umanay iti dayi panangibagam nga adan ti pamatim. May kadwa, real faith is not just something you feel. Hanlaan nga iti marikriknam. Dayi nga pamati. No dikit di itrabahom dayta aramidem ipakitam. Now, mapatayo iti maikatlo kakabsat. Dito may katlo, real faith is not just something you think. Saan laeng nga agpatengga iti dayjay panpanunot. So kay ko nga basaan kakawsat iti libro ti Santiago kapitulo 2 versikulo 18. Ito ay verse 18. Ngem ko na ento ti sabali, sika adda pamatim, ket siya adda aramid ko. Ipakitam kanyak ti pamatim nga awan dagiti araramid mo, ket siyak gapu kadagiti aramid ko, ipakitak to ken ka ti pamatik. Ayan. Iparparang ni Santiago ito'y kakabsat. Inutan lang nga ilawlawag dayjay kaipapanan ti pamati. Kasi adda dayi pamati, ibagam nga adda pamatim ngem awan met iti aramid. Saan met nga makita dayjay pamatim iti araramidem. Isu nga kunanamot ditoy, ipakitak met ken ka, babaan iti aramid ko, makitam ti pamatik. Ditoy na nga ipakita dayay pamati. So nga, kitaan tayo nga nalaing daytoy. Real faith is not just something you think. Saan lang nga iti pampanunot. So nga, iti aramid. Kat babaen kadagiti tignay mo aramidan tayo, dito'y tayo nga makita dito'y tayo nga mailasin dayjay tao nga daan iti pamati. Apay, Romans chapter 3, kahit kung nga ibasa pa lang dito, verse 28, ta ibilang tayo anapalintag ti tao, iti sangwanan ti Diyos, babaen iti pamati. Kat saan ababaen iti panangtungpal iti lintag. Now, ni Apostol Pablo, iti Roma, kaya't namot nga iparang kakawsat, nga ti pagbiagan tayo, agbiag tayo, babaen iti pamati. Saan nga iti panangtungpal kadagiti linlintag. Now, no kitaan tayo kasla ag-conflict na ito'y Santiago. Dito ibagba ni Santiago. Ni Santiago kunana, babaan ti aramid, ipakitak ti pamatik. Ngam saan nga conflict na ito'y. Ni Apostol Pablo, kayat na nga iparang kadagiti Hudyo, nga saan laang nga iti makuna nga pamati. Uno saan nga iti panangtungpal iti lintag kasi dagiti Hudyo istrikto na nga mangtungpal kadagiti linlintag iti daan nga tulag. Actually, ang gapo iti lintag da,
iti kinainget da, kinapinget da nga mang tungpal iti linteg, saan da nga nailasin ti Mesias. Kat isuda pa'y nga mismo tinang pailan sa kini Apo Jesus. Kung baga, isuda tinang patay kini Apo Jesus. Saan da nga nabigbig da ito nga Mesias. Gapu iti kinaistriktuda nga mangsurot iti linteg. Isu nga kadakwada naibatay dayay pamati da iti daytoy panangaramid iti linteg. Wano panangsurot da iti linteg. So nga kuna na to'y, taibilang tayo ang mapalintag ti tao, iti sangwanan ti Diyos babaan iti pamati. Kat saan ababaan iti panangtungpal na iti linteg. Taday to'y linteg, saan na ka nga mabalin nga isalakan daytoy. Tilaang mangisalakan kada tayo ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga, iji panunot tayo, no adda pamati kunam iti biyag mo, masapol nga agbyag tayo iti pamati nga adda aramid na. So nga ni Santiago, ninayunan na daytoy, saan na nga kinuntra ngem ninayunan na, inlawlawag na kidi analaing, nga ti pamati masapol nga makita babaen kadagiti aramid tayo. Saan lang nga iti panunot? Aramid. So nga, kung ano iti English, show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. Iti babaan iti aramidek. So nga, no i-claim mo nga Kristiyano kakakabsat, kat no i-claim tayo nga Kristiyano tayo, dagiti tattao makita da kuma. Nga babaan ti aramid tayo, panagsao tayo, gargaraw tayo, adda makita da nga pamati nga aramidan tayo nga ti resulta na dayjay adda bunga na. Now, example, the Good Samaritan. Amoy day pakaistoryahan ti the Good Samaritan. Daytoy Samaritano nga daytoy ibilbilang da nga dakes nga tao managbasol. Ngam daytoy pangarig ni Apo Jesus ditoy, di lumabas ti padi, di malabsan na dayay tao nga natulisan, nga dandanin matay, awanen ti gaway na, linabsan na. Hana nga kinayat nga tinulungan, tati pagrason na ang mga numamansyaan ti dara, ti kinasanto. Pinanawan na. Di lumabas ti libita, ti katumbas ti libita, itat Kristiyano. Ibagbaga na nga Kristiyano, ngam idi makita na daytoy, pinanawan na, nagbuteng na pinanawan na, nagrason, gat saan na nga tinulungan. Kat idi umay, ti Samaritano lumabas, isuna, idi nakita na nga nakaayay ay daytoy saan na mo, tinulungan na, impasakay na iji asno na, isun tinagnag na, indiritso na ijay pagagasan, kunana di pagagasan, aramidan nyo ti amin. Para ken kuana, kat agsubli akto kat bayadak to amin nga utang na. So, sino kadakwada ti nalinteg? Sino kadakwada ti addaan iti pamati? Wano pudpudno nga Kristiyano kumakadakwada. Hangkadi nga dayay Samaritano, nga ibilang da nga dakes. Iso nga, iti personalidad, saan nga iti personalidad tayo, iti outward appearance, hanga dito iti pangkitaan, iti pamati. No dikit di, iti dayjay, panunot iti aramid, mag-agtaod dito'y puso. That is the real faith, kakabsat. Masan laeng nga, patengga iti panunot. May kapat, isuda ito, real faith is not just something you believe. Ayan, anyati kahit na sa uwan ito it's not just something you believe. Kuna na, sikap patyam ati Diyos may maysa, na ito iti saludson. Nuwen ti sungbat mo, naimbag ti aramidem. Dagiti sa iro, patyam damat, ket agpigirgir dapay. Now, dagiti sa iro, dagiti demonyo, patyam da nga adda Diyos. Ket iti pamati da uray dala agpigirgir iti butang. So, kaya na sa wen, mamati da nga adda Diyos.
King kamat si kapatyam nga da Dios, patyam nga ti Dios may maysa, mamati ka, iti daytoy, agpatenggalang ka di ijay, kakawsat. So dayto iti enti sa ludsud dito patyam ka di. Nuwen kunam uray dagiti demonyo mamati damot nga adda Dios, kakawsat. Aduda dagiti tattao nga ibagada nga natibker ti pamatida, napigsa ti pamatida kini Apo Dios. Mamatida iti Biblia, mamatida kini Apo Jesus. Panagkunada, I believe God. Ti panangibaga iti mamatinak iti Dios saan nga umanay, kakawsat, nga mangiturong kada tayo iti pagarian ti Dios uno jay langit, kakabsat. No dikit di masapul nga patyan tayo ti Dios adda may ipakita tayo babaen iti aramid. Jay Proverbs kunana, the fool has said in his heart, there is not God. Dayiti bagati maag nga tao awan ti Dios. Nga iti mo't biyang ti diablo, kakabsat, mamati da nga adda Dios. Amuyo ka din ni Satanas ket teologian dayta. Will verse isuna. So nga idi sinulisog na ni Apo Jesus nang kutar iti Biblia, binaliwan na labasit. Usaran na dagiti sasao ti Apo. So nga daytoy balikas nga believe. Iti Greek word, to trust in, to rely on, ti kahit na nga sa when, to commit yourself completely. Iso nga no kuna tayo nga mamati tayo iti Dios, ag-rely tayo iti Apo. Ag-trust tayo iti Apo. I-commit tayo, ti biyag tayo completely. Kenkwana. Kasjay ti kayat na nga sa when dayo ti balikas nga believe. Isu nga no kunam nga siyak mamatinak iti Dios, dapat pagserbyam ti Dios. Dapat no anya ti ibagana isu ti aramidem. Kasi no kunam lang nga mamati ka nga da Dios, nagpatinggadyayen, hawanin. Sila kunam, I believe in Hitler. Amom ni Hitler, tinangpatay ti 6 million nga Hudyo. I believe in Hitler, but I am not a Nazi. Dayeti ko mamati ka kin Hitler, ngam saan ka nga Nazi? Daye Nazi isu ti grupo na dagitoy. Ket kayat na nga ipaawat ito'y kakabsat. Nung may papan iti panamati kini Apo Dios, saan lang nga agpatengga iti dayay mamati ka kini Apo Dios. Mamati ka kini Hitler. Mamati ka kini Apo Dios, agsipod tamakitam dagiti inaramid na. Patyam dagiti inpaay na nga blessing iti biyag. Iso nga, believe means to trust in, to rely on, to commit yourself completely. Dagiti kayat na nga sa when. Iso nga, mabalin, ibaga tayo, I am a Christian. Because I believe in Jesus. Amen? I am a Christian because I believe in Jesus. Saan lang ko mga agpatpatengga iti dayjay no dikit di ad-adapay nga makita tayo dagiti ar-aramidan ti Apo ket iaplikar tayo babaen iti panagbiag tayo. Ibiyag tayo ni Apo Jesus ket ijay nga agparang dayi makungkunang nga pamatim nga adda aramid na. Gaputang makita ken ka dagiti ar-aramid. So, iparang na ditoy, the real faith is not just something you believe. Nayunampay kakawsat. And then, what is real faith? Dito iti sa lunsod. Anya kadi ngamin naan-anay nga pamati. Now, nakitaan tayo di Hebrew chapter 11, the heroes of faith, makita tayo dagijay panakaiaplikar, dagi pamati, dagitoy nga tattao. So nga dayay heroes of faith, gaputa dayay pamati da,
in parangda babaen kadagijay aramida panagtumpalda kini Apo Dios. Alaan to may isang example dito ni Rahab. Ni Rahab may isang nga balang kantis daytoy. Adda Jericho agigyan ije Jericho kag madamdamag dati Israelitas nga ti Israel talagang nga sakupen dati promised land. Kakaraman ti Jericho nga ginubat da daytoy. Mo'y tinapasamak daytoy Rahab namati iti dayjay plano ni Apo Dios para kadagiti Israelitas. Kat idi adda ti ispya kadakwada, idi adda ispya isu ti nagkamangan dagiti ispya Kat saan na nga inrubo dagitoy nga ispya ti Israel. Inlemeng na isuda, tinulungan na isuda, tapno saan da nga mapapatay, saan nga pa kasi birbirokon da Inlemeng na isuda, isu ti nangiremedyo nga makaruwarda iti bakod ti Jericho. Ngam kasakbayan na dayta nagpromise na, pinagpromise na dagiti soldado nga iti panangisalakan na kadakwada sapay kuma maisalakan dan tumot inton no iawat ni Apo Dios kadakwada daytoy nga syudad ti Jericho. Ket nagpromise dagitoy nga ispya nga saan da kanto nga basta kastoy ti aramiden nyo itoy kayo nga daytoy nga building mangiwayat ka iti nalabaga nga tali ditoy tawa ket isu ti pagilasinan nga adda kay dita ket saan kay nga madadael mo daytoy prostitute nga daytoy ni Rahab namati amin kadagiti imbaga dagiti tattao ti Dios. Kat idi sakupan da daytoy idinarba ti bakod ti Jericho daytoy laeng tinakatakder daytoy nagdiswanda daytoy ayanda saan nga narpuog daytoy gaput ta insave ti Apo isuda gaput ta namati ni Rahab iti imbaga dagiti tattao ti Dios. So ti purpose na ti kaipapanan na daytoy dayi pamatim. No mamati ka ije may sa aba nagpanindigam dayta. Saan lang nga day mamati ka no dikit di patyem nga maaramid dayjay nga banag. So nga day inkari dagiti ispya saan kay nga pumanaw iti daytoy. Ayabam dagiti pamilyam ket no pumanaw kayo awanton ti basol mi maipahamak kayo iti daytoy. Isu nga naaramid nga kasta. And that is faith. Real faith is not just something you believe. Saan ka lang agpatengga iti daye patyam no dikit di isabuhay mo daytang pamati. Mamati ka kini Apo Jesus. Amen? Iti maudi dayto number 5. Real faith is something you do. Ayan. Nyati ko na iti verse 20. Ngem kayat ko nga amwem tao amaag at ipamati adi mapakuyugan kadagiti araramid isu ti epes. Ti pamati nga saan ang mapakuyugan kadagiti araramid isu ti pamati nga epes. Isu nga ti pamati dapat active daytoy. Adda iparang mo, it is a commitment. Dahito iti pamati, ada commitment mo. Saan laeng nga mamati nak iti Dios. Mamati nak iti panakaisalakan. Ijay lang, agpatingga ka lang ijay. Saan? Ituloy mo, dayay masapol nga aramidem. Iso nga ti salvation kakwa kunana ti Biblia nga work out your own salvation. Work out your own salvation. Kahit na nga sa wen, nga itrabaho tayo, adda aramidan tayo. Tapnon iti kasta, makuna nga adda ti pamatim kini Apo Dios. So nga ni Abraham, idi namati ni Abraham kini Apo Dios, tinungpal na dagiti sa uti Apo. Di ko na ti Apo kinkwana, panawam ti dagam, mapangka iti disso, iti lugar nga pangisaadak to ka, uray pa'y kadagiti kapututan. Nagtungpal ni Abraham. Awan ti complain na. Nya pa'y,
Saan lang nga iti dayt na? Kaya't nga panaknakan ni Apo Dios ti pamati ni Abraham. Idi inikanan iti anak. Kunamanen ti Apo ken kuana, Abraham, idaton mo kanyak ti anak mo. Ni Isaac, bugbugtong nga anak na. Anak na iti kunaan tayon nga nagmenopusan. Menopausal baby kuma, kung baga. Kat dinawat ti Apo nga idaton na, kat ti panang idaton, masapul nga matay. Nyay naramid ni Abraham, kakabsat. Awan ti complain, wen Apo aramidak, inaramid na. So aday jay ti pamati. Kat idi talagan nga igayat na, napungunan Idi duyukan nan ta masapul nga padaraan na dayto Idi igayat nan nga papatayen ti anak na nagtimukan ti Apo Abraham, saan mo nga ranggasan ti ubing. So namati ti Apo kahit na nga saon nga desidido ni Abraham nga uray napateg ken kuana daye nga banag. Ngem napatpateg paylaeng daye pamati nakin ni Apo Dios. And that is faith. Dayta ti pamati nga urayen ni Apo Dios kada tayo. It is an action. Masapol nga i-prove mo iti aramid daye pamatim. No bagam nga da pamatim dapat anda aramid na. Our faith is not determined by what we do, it is demonstrated by what we do. Dayta ti kunana Our faith is not determined by what we do. It is demonstrated by what we do. So, dati pagsasaungan ko na action speaks louder than words. Saan laeng agpatengga iti sao, ti panamati tayo kini Apo Diyos adda, aramidan tayo. So, aldaw ti panagdaydayaw, dapat interesado ka nga mapan agdaydayaw kini Apo Diyos. Uray sa anak nga mapanan makigimong adamot pamati. Pamati nga pastikas jay. Apay, saan mo nga kayat nga denggan dagiti sasao ni Apo Dios no kasjay. So, anya ti kunana, bilin ti Apo, 2 Corinthians, ni maudi, da ito yung nga versikulo, sukimatan nyo dagiti bagbagiyo matlaeng, no adda kayo iti pamati, suutin nyo dagiti bagbagiyo matlaeng, di kay amu aya, ati maipapan kada kayo matlaeng, ani Hesus Kristo adda kada kayo, malaksid no adda pakababalawan nyo. Now, dito yung umununa, yung 2 Corinthians 5:13, sukimatin nyo dagiti bagbagi yung mutlaeng. Kitaan tayo dagiti bagbagi tayo, no adda tayo iti pamati. Nyapay, suotin nyo dagiti bagbagi yung mutlaeng. Kitaan tayo kakabsat. Kat dito iti kayat ngay paawat ni Santiago kada tayo. Sapay kuma kakabsat, tamakita tayo nga ti anaan-anay nga pamati panagbiag nga daan iti pamati isu daytoy maipaay kada tayo adda aramid na pamati nga adda aramid na tapnon saan nga day kunana ditoy Biblia nga ti pamati nga awan aramid na isu ti pamati nga epes. Kakabsat ti pamatim kadi ket ipakpakitam babaen iti aramid. Sapay kuma taramidan tayo dagiti pagayatan ni Apo Dios iti biag tayo. Okay, nadanon manen ti oras tayo. Ket daytoy ti mensahe nga agbati manen kada tayo kakausat. Agyaman kami Apo Dios iti daytoy nga gundaway ti mensahem na adalmi ti kaipapanan ti pamati nga daaramid na. Agyaman kami ti saom Apo nga panayag kada kami sapay kuma. Tad adapay nga mapatibker ti pamati ti tunggal maysa kada kami ngagdingdingeg iti saom. Kat saan kami laeng nga agpatengga iti sao panagdingeg no dikit di iaplikar mi Apo Dios babaen iti aramid. When bendisyonam nga rod dagiti amin nga nagdingeg ket agbalin kadi ti mensahem nga bendisyon kadakwada tapno agtuloy da nga agbiag nga makaayo ken ka. Ket agyaman kami unay, ti daytoy nga programa. Idawdawatan mi Apo, alak daytoy nga gundaway, nga magidawdawat kadagiti kakabsat mi nga adda iti
pagagasan kadagitoy nga gundaway gapu iti sakit o Apo dawatan mi idawdawatak ken kan ni Kamsat Lorenzo Gante. Apo Dios bendisyonam daytoy nga anak mo waya-wayaam kastamot ken ni Kamsat Remy agkawili o Apo nga da itatay iti ospital o Dios sarong karam dagitoy ti man nakabalin nga imam ipatom kadakwada agasam kadagiti saksakit ken dagiti daddumapay o Apo nga kakabsat uray dagiti biktima iti COVID o Apo Dios italek mi amin ken ka ket sapay kadita sikat agtignay o Apo kastamot ten uray dagiti naayat nga kakabsat nga mangis sponsor iti daytoy nga programa tapno agtuloy Apo bendisyonam iti adupay nga bendisyon dagiti kakabsat ammom no siya sino dagitoy nga naayat nga makipagpaset iti pannakay kasaba dagiti sasaom ket sika Apo ti mangidalan mangbendisyon tunggal maysa kada kami agyaman kami ken ka itinagan ni Kristo nga pumi. Amen. Okay, sakbay nga siraan tayo daytoy ti saludsod manen kakabsat itatanga aldaw ti chapter 9 daytoy ti chapter 9 ti Genesis. Apay ana ipan iti pagbaludan ni Joseph. Apay nga naipan iti pagbaludan kakabsat. Anya ti inaramid na. Ken maikadwa anya ti makitam a lesson iti daytoy nga napasamak ken ni Jose ita nga agdama. Anya ti lesson na daytoy kakabsat. Daytoy man ti inayon yung ay paay nga saludsod. Anya ti lesson. Ket pumakada manen pansamantala daytoy anakin kabsatyo John II iti iglesia tayo iti Santo Tomas Candon City Ilocosur naimbag nga oras ken aldaw tayo amin nga awan labas na.